Nuummi timersortarfissuaq Inussivik unnuk manna timersuutinik alutornartunik takusaqarfigissallugu aallakaatitsinissatsinnut Anguteeraq Petersenilu maannakkut piareerpugut. Tassa timersuutit tukersinerit, tilluinerit aammalu paallutik imminnut miloriunniaqattaattut takusaqarfigisussaallugit maannakkut piareerpugut. Assip aalaqqajuttaqattaarnera ilissi fjernsynissinnik pissuteqanngilaq, una maani timersortarfissuarmi højttalerit bassilerujussuit nipiliorneranni tamanna pissuteqarpoq. Tassa maannakkut unnuk manna aallakaatitsinitsinni timersuutit unammeriaatsit malinnaaffigisassavut tassaapput taekwondomi unammineq, tilluunneq kiisalu kickboxing. Taava taakku saniatigut takutitsissutigineqartussaavoq grappling. Taavalu baaneq, tassa sitarneq kapungasoq, taakku akornanni iligaanni jiu-jitsu aallaavigalugu Brasiliamiut jiu-jitsuqajaasiat aallaavigalugu unammeriaaseq aamma takutitsissutigineqartussaagami. Tassa unammisussat siulliit malinnaaffigisassagut inersimasut unamminerini maannakkut tassa piareerluinnalerput. Taaka siulliulluni isertoq tassaavoq Aningaaq Kleist taekwondomi. Taakku frikampimi unammissapput. Aningaaq qernertumik qiteruteqarpoq, soorlu takusinnaagipput. Taavalu Angutinnguaq Nielsen unammissavaa, aajukua unammisussat takusinnaavagut tamarmik qernertumik qiteruteqarput, tamarmillu første danimik taasagaannik qernertumik qiteruteqarnerminni taekwondomi killiffigivaat. Taakku unamminissaat minutsit marluk marloriarlugit sivisussuseqartussaavoq. Taavalu taakkunani ajugaasuusoq unamminerat naammasseriarpat aamma oqaloqatigilaarumaarparput. Aamma unamminermi aqutsisuusussaq taaka piareersimalluarpoq. Anguteeraq, illit ukua unammilersut aamma takornartarigunannginnakkit, soorlu aamma pissanganalaarsinnaassasut. Ja, ilaana. Pissangajuartarpunga unamminissaani qanoq inerinnera ingerlanersut. Sassaraangamik tassa qilanaartuartarpunga qanoq pikkoritsigilersimassanersut. Qilanaarnaqaaq. Unammersuarnermi avammut nalunaaruteqartartuusoq Liam Fusing Rosbach nalunaaruteqareermat tassa unamminerat aallartissinnaanngorpoq imminnut ilasseqatigeereeriarmata. Dommerip tallini apparpagu unammineq aallartissaaq. Tassalu minutsit marluk maannakkut aallartipput. Aappaluttumik atortoq. Angutinnguaq. Tassa Angutinnguaq Nielsen taavalu Aningaaq taartumik niaqornaveeqquteqarpoq. Aningaaq niaqornaveeqqutaa imaluunniit tunumigut eqqortinnermigut ippigilaarunaramiuk. Marluullutik sakkortuumik aallartipput. Kakkaak Angutinnguup soorluuna marloriarluni niaquatigut eqqoraa. Ja. Tassa dommerit allattuisut marluupput, taakkua akileriillutik inissisimapput. Taava taakku allattugaat najoqqutaralugit kina malittarisassat malillugit pointinnassuutaasinnaasumik eqquisimanersoq taakku allattorpaat. Taava taekwondomi pointinnassuutigisinnaasartagaat tassaapput tilloriarukku tunumut utertipallallugu. Utertipallaqqillugu. Taava pointinnassuutigissavat. Taava aamma tukersinerit taamaapput. Taava det er det, der gør, at taekwondo er semi-contact, at man trækker. Tassa tamarmik qernertumik qiteruteqarput Angutinnguaq. Uniulaarlugu, uniulaarlugu. Orluoq naluara balanceerunnermik una pissuteqarnersoq, eqqortinnermigunanngilaq ilaa. Ja, tassa uniorneranut. Aap. Aamma uani periarnerani. Siuarneranut. Aap. Ja. Angutinguup pigisani tigummiunnaariarmagu maannakkut unammineq ingerlaqqippoq. Aningaaq Kleist. Taanna tungujortumik niaqornerveeqquteqarpoq. Takusinnaasatsinnik maannakkut misilittaasaqattaarput susoqassanersoq, qanoq qisoriartoqassanersoq. Taava maannakkut tunioraarput qimaassutillu. Angutinnguaq sukataarsuataaqqaqaaq. Aap. Aamma sukataarnerup immaqa kingunerisaanik balancerutillattaalaarluni. Ja. Periaasaqattaarnermini. Ualluni siaartiteqqaalaanngoriarluni ilerngiinnaq piareeqqissagunarsuuvoq. Tassa minutsit marluk marloriarlugit unammipput. Taava tusaassajunnaarsuarput, Nateq unammiffik patittarneqartoq nipituumik, tassa sekundit quliinnanngorpata. Ja. Taanna nalunaarutigalugu nipituumik Nateq patittarneqarumaarpoq. Angutinnguup imaluunniit Aningaap soorluuna unammisani eqqullattaagaa. Ukua unammisut sioqqutilaarlugit inuusuttuaqqat unamminikuupput. Taakkunanngaanniit nikingassut malunnarpoq. Tassa Louis Nielsen Angutinnguup ikiortigivaa unammiffiup ungataatungaani. Louis Nielsen nuna tamakkerlugu sungiusaasooqataavoq aamma misilittagartulluni. Unamminermi siuliini takutsiarparput aamma annernerup kinguneranik unikkallartoqaraangat Louis Nielsen naamiivik unitsitserusunnaajorpoq. Ja, ja. Tassa. Tassa. Unammeriaaseq taamaappoq, taamaattumik, ja, anniaraluarpataluunniit unitsinnagit. Ja, tassa. Ingerlaannarnissaa Louisip piumasaasarpaa. Ja. Tassa kampsportip iluani piumassuseq. Siumut ingerlasinnaaneq taanna piginngikkaanni sivikitsuaqqamik kampsportertartuusinnaavutit. Eqqarsartaatsikkut misigissutsikkullu sakkortoorujussuusinnaagami unammisat tukeriarpaatit, tukkiarpaatit. Taava tamakku assigiinngitsorpassuit ingerlaartaramik eqqarsaatitsinnik. Taava takusinnaallugu trænerit unammisuni kammalloraa unissanngilatit iluaqutaasorujussuusarpoq. Tassa aamma taama pisut immaqa assoralisimaaraluarsinnarluni ingerlalluarnerulersinnaaneq taanna aamma eqqarsartaatsikkut isumalerujussuusarunarami. Ja, tassa assorujussuaq sunniisarpoq. Sooq kingullermik unammigama uanga Kulluganap pininni eqqarsartikka uteqattaaleraluarpugut tassa ingerlaqqisinnaanngilanga, ingerlaqqisinnaanngilanga. Taava træneri soorlu naggataajuu, sapinngilatit, sapinngilatit, aap, taava unammivunga naammassillugu. Immikkoortut aappaat maannakkut aallartippoq, taanna aamma minutsinik marlunnik sivisussuseqarpoq. Maannakkut marluullutik eqqissisimanerusumik ingerlaarput. Tassa Angutinnguaq aappaluttumik niaqornaveeqquteqarpoq. Taavalu Aningaaq tungujortumik niaqornaveeqquteqarluni. Aningaaq aamma Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi pikkorissorujussuuvoq. Unamminerat pikkunarsimavoq. Niaqornaveeqqutini iluarseqqaalaannguariarlugu tallinik kivippaa Iluarsiilaarumalluni. Ja, ja. Uu! Aningaaqassut eqquisaqattaarput. Imminut illersullaqqippassuppoq aamma. Ja. Angutinnguaq maannakkut takusinnaavarput mianersuffaariluni unammeriaaseq atoraa. Seeqqumigut naluara uertuugallassimanersoq imaluunniit sangusuugallassimanersoq takanna seeqquni ippigalugu pisoq Louis Nielsenip iserfigivaa. Louis nammineerluni aamma nunarput sinnerlugu unammiartortarnikooqaaq. Taavalu nammineerluni unammisartut ingerlajunnaarnermi kingorna timersuummi uani tunniusimalluinnartuugami aamma Louis Nielsen tassa sungiusaasutut ingerlavoq aamma inuusuttut misilittakkani ingerlateqqilluartannguatsiaqai. Inutsialaaqaaq. Suu. Inuttut eqqissisimasungaluarluni Louis Nielsen aamma kisianni naalagiarsimaqqissaartumik piumasaqartannguatsiarami. Tassa tamakku aamma pissutsit inunnut takugaat naalattariaqartarput. Aap. Oqaasii malissagunarput. Tassa uninnartitsilersaanngivippoq. Yes. Ippigisani, ippigisaa tangiartulaareeramikku aajuna qiterutaaq qilerluaqqilaariarluni. Taava tassa ingerlaqqitsiinnarniarpasippaa. Pissanganarpoq qanoq inerneqassanersoq. Aap. Maannakkut killingani uaniikkatta misissuilaarlutik qanoq isisiussaanga qanoq qisuariassava. Taava aningaaq takuneqarsinnaavoq aajuna. Aap. Taava isertarpoq. Niaqornaveeqqutini iluarsitsilaarlugu, ukua tilluuttartilluutaanni allaanerugaluarpoq kisianni aamma illersornissaq eqqarsaatigalugu taakku. Ja. Atortaramik tigusissutigiuminaakkunaramik. Ja. Taavalu taanertaqarlutik. Aap. Suli semikontaktiugaluarluni annernartarput eqqortikkaanni. Aatsaat takusarput misissorpoq, unilaarpoq, iserporlu. Aap. Taava angutinnguaq maannakkut tunuaqqasimaarsuataarpoq niua tunuaninngaanniit takuneqarsinnaavoq. Aap. Aajuna. Niaquatigut eqqullattaavaa. Kusanartumik tassa akiuerusaarpoq misissuilluni qaqugukkut kombinationini atorsinnaanera angutinnguaq. Nateq patittarneqarpoq. Tassalu unammineq minutsit marluk marloriarlugit sivisussuseqartussaq naammassivoq, tassa taekwondortartut aamma ileqquat malillugu imminnut sikiffigalutik imminnut qujaffigeqatigeeqqaartussaapput. Taava tassa allattugaat naliliisut misissorneqareerpata paasinarsiumaarpoq ukunani unammisuusuni Aningaaq Kleist aamma Angutinnguaq Nielsenip taakku arlaat ajugaasuunersoq, ajugaasoq qiterutinnassaaq, taavalu ajugaasoq aamma apersulaartussaavarput. Maanna qulaarsinnaavisi. Angutinnguaq tassa, aap. Illersuutinik piilaareermagit, angutinnguaq, tassa ajugaaqqammagutit, unammineq illit qanoq misigiviuk? Sakkortooq. Nuann. Tassa aamma aningaaq sukataartupilorujussuummat unamminerup ingerlanerani inissisimanerit qanoq illit nalilerpiuk? Saajunngilaq. Sakkortooq. Aningaaq aamma pikkorikkami. Aamma immikkoortup aappaani annerpasikkaluarput, tassaniuna qanoq pisoqarpa? Seeqqukkut annertuvoq. Kisianni. Anersaartortupilorujussuuvoq, minutsit marluk marloriarlugit unamminersi soorlu sakkortulaarsimasoq. Suu. Pilluakuttoorit. Qujanaq. Tu laisses fouiller ton âme, toi tu t'es battu. Ton cœur est plus précieux que de l'or. Ne pense plus à lui. Pour un homme, tu ne veux plus voir le jour. Des milliers d'entre eux rêvent de te faire l'amour. Ton corps est aussi beau que l'or, que l'aurore. Encore tu pleures pour une histoire de love. Ils vont encore dire. Tassa aajuna unammersuarnermut aaqqissuisuusoq Daniel Platou Christiansen. Tassa unammineq maannakkut Inuusuttuaqqat unammereersut maannakkut tassa inersimasut aallartipput, unnuk qanormita isiginnaartut naatsorsuuteqarfigisinnaavaat? Tassa pissanganartorujussuusussaavoq unnummut. Danmarkiminngaanniit aamma unammisussaateqarpugut kickboxertussat. Taakku aamma pissanganartorujussuupput. Saniatigut aamma eqqaanikuunngisatsinnut unammisoqalaassaaq. Tassa brasiliansk jiu-jitsortartut. Taakkua pissanganartorujussuussapput aamma. Kisianni una takutitsinerunnassaaq unammisunut tassani. Aatsaaginnaq taekwondortut naligiippaseqalutik unammipput, unamminerat illit qanoq nalilerpiuk? Tassa naligiittorujussuupput, pointitigut isigalugu naligiittorujussuusaramik. Kisianni pikkorinarpakka, aamma malunnarpoq sukataarnerujussuusoq uani unamminermi. Immaqa allaanerulaartoq malugisinnaariaramikku. Tassa unammeriaatsit unnuk manna aqqusaagassavut arlaqarmata takusassagut tulliuttut oqaluttualaarsinnaavigit? Ja, tassa ukua tullinnguuttut takutitsisussaapput, brasiliansk jiu-jitsortartut, Nuuk Grapplingiminngaanneersuupput klubbiminngaanniit. Tassani unammissapput. Aamma ilisaritikkumaarpai taakkua, kisianni pissanganalaartorujussuupput taakkua. Tassa aamma tassani unammeriaatsimi ataangersimaqqissaartumik malittarisassaqarami maluginiagassaq arlaqarunarpoq. Ja, tassa allaanerulaarami una grapplingi paaneruvoq. Taava imatut tukkaasoqarnavianngilaq tilluillutillu. Kisianni fast tassami parnaarsiniaaneq imaluunniit uppisitsineq tamakkua nalilerneqartussaassapput tassani. Tassa jiu-jitsortartut ilaata Aputsiaq Hansenip aquttussaavai, unamminermi aqutsiusussaavoq. Aap. Taanna jiu-jitsu grappling taavalu paaneq takussaavallaanngikkaluarlugu qanoq atugaatigippat? Kiami aallarteqqaarakku klubbiat uninnganikuulluni aallarteqqinnikuuvoq. Qujanartumik. Taava tassani ikittunnguugaluarlutik kisianni ingerlalluartorujussuupput. Aamma pikkorissorpassuit sungiusartaramik. Taava tassa misileerusukkaanni Nuummiillunilu siunnersuutigisinnaavara misilinneqassasoq aamma nammineq nuannarersugaarakku. Tassa ukioq manna unammeriaatsit unammivinnerit taakkua pingasut takusaqarfigisussaavagut, siorna MMA taanna misilipparsi aamma alutorsaatigineqartorujussuaq. Unammeriaatsit aalajangerniarnerit qanoq pisimava? Tassa pisariulaarnikuuvoq tilluuttoqaqqammeriarmat, kisianni Danmarkimi pissarsinissaa aamma aporfigilaarnikuuarput unammiartussaammata aamma allamut landsholdeqqasaa. Kisianni qujanartumik pissarsivugut unammiarsinnaasunut, unamminalaarnikuuvoq pissarsinissaq unammisussat. Kisianni soorluuna unnuup sinnera aamma pissanganartoqalunniartoq. Tassa pissanganarumaarput soorunami. Iluatsitsilluaruttorussi aamma unnuup ingerlanerani oqaloqatigillattaajumaarpatsigit. Aap, qujanarsuaq. Aningaaq Kleist aamma Angutinnguaq Nielsen unammisut aajukua. Takusaqarfigaavut aamma Aningaap aajuna eqqullattaavaa aqqiilisinnerani takusinnaavarput. Ja, tassa kusanartorujussuuvoq. Taekwondo iluani takussaarpianngittaraluarpoq kisianni kusanaq. Aap, tassa eqqaatsiarparput annerpasippoq aamma inuttaat nammineerluni oqaatigivaa seeqqumigut annersimagaluarluni. Kisianni sungiusaasup uniinnartoqannginnissaanik piumasaqarnera. Tassa taanna. Aamma tassa aamma ajugaasuuvoq. Ja. Anneraluarluni. Piumassuseq. Taekwondo iluani taasarpaat ukulighedsånd. Nakkaajuilluni ajorsajuitsuunissaq. Tamaat pujuilaarnikuugakku. Aap. Qanganngorama aamma. Kisianni taanna tassa tunniutiinnajuinnissaq. Ja. Taanna takuarput, Angutinnguaq unamminerup ingerlanerani. Ja. Assoqalisimaallattaagaluarluni. Uppikkaluarlunilu. Suu. Ullaqqittarluni. Aajuna takuarput. Ja. Aamma. Unammillertilluni suli piniinnarpoq. Tassa. Aap. Nakkaajui. Kisianni tassa eqquinerit pointinnassutaasinnaasut nalilersorneqarneranni nalilersuisuusut misilittagaqarluartuupput taekwondot. Ja. Unammersuartoqartarnerani nalilersuisuullutik. Unammisunik aqutseqataasareersut pipput maannakkut tassa grab taavalu aamma paaneq takusaqarfigisussaavarput taakkua unammisuusussat tassaapput Sharaf Mal, Siddiqui Fabulous, taassuma unammissavaa Dennis Saibro, tassa taakkua, Danmarkiminngaanniit maanga Dennis Saibro siulliulluni maannakkut. Taanna iseriartorpoq. Han har en baggrund fra brydning. Kalaallisut eqqaamavallaanngilaat qanoq taasanersoq. Immaqa paalluni wrestlingikujuit taakkua eqqaaneqarsinnaapput. Tassa unammeriaatsit ila, arlariit akulerissillugillu sooruna unammeriaasiugami. Ja, ja, tassa. Tassa imminnut parnaarniaqattaatissapput taava aamma tunniutiinnartoqarpat, unammisani tuiatigut patissinnaavaa. Ja. Nalileruniuk ingerlariaqqissinnaajunnaarluni. Ja. Taavalu miloriussisoqassappat, miloriussinerit assigiinngitsunik pointeqarput aamma. Ja. Pukkitsumik miloriussineq pointi marluk. Ja. Kisianni portunerusumik immaqa tuit qulaallugit portussusilimmik. Qanormaa BJJ iluani pointinnassutigisinnaasai assigiinngillat. Kisianni amerlanerpaatigut takuniarneqartarput, pisaritikkuit anillassinnaanissat taavalu ikaarfigisinnaallugu teknikki allamukarnissaa. Minutsit pingasut marloriarlugit unammissapput tassa naalisarlugu eqqaatsiarpat BJJ tassa imatut oqaasertai tassaallutik brasiliansk jiu-jitsu. Yes. Tassa taamatut. Inerikkiartornikoq Brasiliami fra Helio Gracie og Gracie brødrene. Aap. Ja. Unammisussat maannakkut piareerput. Yes. Maannakkut misissorput marluullutik qanoq qisuariassanersut. Qanoq ajattaapput saniatigullu ajallugu taava siumut. Unammisat momentumiu. Tassa maannakkut takusarput. Pointit marluk. Hoftekast. Aap. Aamma hoftekast. Aamma. Kakkaak. Isiginnaartut alutorsarpalupput. Assut. Assaa tuppalukkaangaminni pi. Assut. Taava maannakkut. Aamma una unammiffiat maavaarsagaanngillat. Ja. Soorunami natersuaasaqarpoq. Maannakkut kontraqattaarput qummukariaraluarluni aappaa mumisittarlugu. Malersoraluarpaa kisianni mumiseqqittarlugu. Uku takutitsinissat aammalu unamminissat sioqqullugit qamani kissassertut malinnaaffigilaarakkit tamarmik nukittorpaseqaat uku. Ja. Dennis Sabroe aamma Sadov Mal Siddiqui. Yes. Taanna atia eqqaamanngilara kisianni. Den kunne minde om noget, der hedder Ippon Seoi-nage fra judokast. Aap. Der er en arm skulderkast. Aap. Der var det. Tassa miloriusseriaatsit assigiinngitsorpaalussuupput uani unammeriaatsimi. Yes. Tamanna ujarlerput qanoq iliussanerlutik. Una Sabroe. Nukittorujussuugaluartoq una Siddiqui. Assut miloriulluaqattaarpaa. Ja. Anginerullunilu oqimaannerorpasikkaluarpoq. Ja. Aatsaagin takusatsinni Saraffi paarivaa niaqualu iluaniilluni Dennisi assaavaninngaanniit. Taava den gjorde en god position til, at han kunne lave en suplex fra indfra, mens Dennis holdt uden for hans nakke. Taava maannakkut, han lavede en passage gennem L-guard, og så er han ned under, som vi kalder det for bottom position. Og så lavede han lige en fodfejning, og så er han på toppen. Tigummineqaleraluarluni aniguiniallaqqippoq assut Sadov Mal. Yes. Tassa unammisani aqulluarpaa. Kakkaak. Miloriulluataartukilorujussuuaa. Tassa minutsit pingasut siulliit ingerlareerput. Tamarmik pointinnapput. Dommerip Aputsiaq Hansenip minutsini marluk kivittarpai. Kisianni eqqaamassavarput una takutitsineruvoq, unammivinnerunngilaq. Aamma oqaloqatigilaarumaarpagut una takutitsinerat naammasseriarpat una timersuut aamma nassuialaarniassammassuk. Ja, ja. Nunatsinni immaqa aatsaat TV-kkut aallakaatitsisarnitsinni una unammeriaaseq takunnguatsiarparput taqajutissaqarsimanngikkuma taamatut unammeriaatsimik takutitsisunik. Kisianni imartoorujussuuvoq miloriusseriaatsit nissumik nissut atorlugit pilersiteriaatsit. Ja. Assigiinngitsorpassuupput. Yes. Kisianni torujussuarpalukkaluaraangami annerpassissanatik. Ja, ja. Tassa brydning, grappling, BJJ, tamakkorpassuit aamma tilluunnertut taekwondotut assigiissutigisinnaassagamiuk qanoq ingerlatissanerlugu inummiit inummut assigiinnaajorput. Soorlu maannakkut takusinnaasatsinni angissutai marloqiusaapput, aappaa mikinerulluni, aappaa Aap. takinerulluni. Taava nalinginnaasumik paannermi takorluugarineqareersinnaapput mikineq ammukaarnerulluni, taava takineq qullasinnerulluni. Soorlu imatut paasissagaanni ataaniinneruniaatarissaaq Saraffi aqussinnaalluassaguniuk Dennisi. Taava Dennisi qulaani. Tassa takusinnaanngorparput arriitsuaqqamik tiguariartorpaa qummukarniaataraluni, taava Saraffi utertilaartarpaa. Ajallaa. Aap. Iseriaraluarpoq kisianni iluatsinngilaa. Flyvende atia eqqaamanngilara. Aap. Dommeri tallimanik kivitaqanngilaq uani. Oh, double leg takedown. Klassisk kast. Tassa niuilluttut qangattartillugit. Pisarinngajoqqaara. Taava maannakkut eqqaamalluussagukku kimooramut pisarinngujoqqattaarpaa. Taava isumaqarluni. Tassa tarnaarseriaaseq kimoora. Ja, kimoora. Taava iluatsinngilaqattaarpaa Saraffik. Taava Denisi maannakkut Saraffip niui aqunniartareqqavai. Iluatsinnginniassallugu. Taava maannakkut Saraffik, han var ellers i butterfly position, taava nikuaqqippoq, nikorfalluni unamminiarlugu. Assorornartorujussuugunarpoq. Ja, nukippassuit tamarmik atorpaat. Aamma armbar. Armbar. Aana patittarpaa. Yes. Taamaasillunilu nalunaarlugu tassa soriaqqissinnaanani. Ja. Tassa Dennis Sabroe. Sharaf Mal Siddiqui. Patittarpaa timaatigut nalunaarlugu. Ja. Tassa soriaqqissinnaajunnaarluni. Ja. Taava tassa soorunami aamma nassuiartitaartussaavarput. Una unammeriaasiat unamminermi nalunaaruteqartartuusoq nalunaaruteqareerpat. Tunniutitsilluni ajunnaavoq. Aappaluttuminngaanniit fra den røde hjørne, Sharaf Mal Siddiqui. Ja, Dennis, I har lige overstået opvisningskampen i jeres sportsgren. Der var flere måder at låse hinanden på og smide hinanden på. Kan du forklare lidt på, hvad det gik ud på i jeres kamp i dag? Jo, det kan jeg sagtens. Altså, det vi havde gang i, det var, at vi skulle lave en masse takedowns. Altså greb, hvor vi skulle få den anden ned at ligge, og så derfra skulle man prøve at afslutte den anden ved enten at lave en submission, hvor man kommer ind og kvæler den anden, eller lægger min armbar, som jeg blev afsluttet på her før. Man kunne godt høre, når I ramte gulvet, når der var kast. Gjorde det ikke ondt at lande? Nej, nu har arrangørerne sørget for en dejlig blød madras til os, så det er ikke noget problem. Og Siddiqui, det var dig, der vandt her. Hvordan lykkedes det dig at låse ham til her til sidst? Jamen, han er jo en stor og stærk modstander, så jeg havde virkelig store problemer med at få ham ned. Og I så også, at jeg røg ned gang på gang. Men jeg kunne godt mærke, at jeg skulle gå efter armene, bruge kroppen og få ham ned i en armbar, låse ham. Gik efter at få ham ind i min guard først, med benene omkring livet, og så trække ham ned. Og så arbejde på det armbar. Det kunne jeg mærke, det var ligesom det, der var mit force i det her. Hvordan så du, at den mulighed var ved at opstå? Jamen, det kunne jeg jo mærke efter, at jeg kunne trække ham i armen. Jeg kunne også mærke, at han var presset. Han var også blevet lidt træt. To gange 3 minutter. Det er en kamp, der tager ligesom på kræfterne. Og så var det ligesom der, jeg skulle slå til. Så jeg sparede lidt på kræfterne her til sidst. Og så bare rive igennem. Men i rigtig kamp, der var kampen jo flere minutter. Jamen, den var i hvert fald op til otte i finalen, ikke også? Og så kan der være flere runder, alt efter hvilken liga man kæmper i, helt sikkert. Men i det her tilfælde, der var det to gange tre, eller rettelse, tre gange to, ikke også? Så det var super. Det var lige til at overkomme. Tillykke med sejren. Tusind tak. Tak for det. Miloriuttoqattaattut Dennis aperigakku soorlu aajuna tungaatsiarpoq aamma natermut tukkaangami nipitusaarami. Ja. Annernarnersoq aperigaluarakku naamik, natersuaqarmanngooq tunneq annernanngilaq. Taava una unammeriaasiat nassuiartikkakku tassa miloriusseriaatsit, qarnaarsiniariaatsit, assigiinngitsut uani misileqarpaat. Taava tassa Sidiki tassani ajugaasuuvoq. Unammisani anginerummat taanna soorunami assoroornarnerarpaat kisianni aamma unamminermut uunga takutitsinermut piffissaliunneqartup naammassiartornerani qasuleriartortoq malugisimanerarpaa taamaasillunilu aalajangiisuusumik parnaariarnissaanut periarfissaq takkukkiartulersoq. Ja. Nalilersimariarlugu tassa pivaa. Soorlu uani takuneqarsinnaasut imminnut igittaqattaarput kusanavittumik unammillutik. Aappaa siualaarpoq tunuarlunilu qisuariartinniarlugu unammisani. Soorlu aajuna takuuk siuarpoq tunualaariarluni igippaa. Taava unammisani oqinnerulertarpoq siumuulaariarluni tunumoorluni. Nu skal vi videre til kickboxning. Maannakkut tassa unammeriaaseq kickboxning takusaqarfigisussanngorparput, uku tassa takutitsisuusut grappling taavalu paaneq atorlugu takutitsereermata. Maannakkut Philip K. Duus siulliulluni iseriartorpoq. Philip tassa unammisassaminnit mikinerulaarpoq, annikitsuararsuarmik angeqatigipajaaginnarput. Ja. Taavalu taakkua Kolding Kickboxingiminngaanneersuupput. Tassa unammissavaa Jonathan Østgaard Knudsen. Nassuiaalaartuugukku uani tassa isimmitsisinnaapput. Ja. Tilluisinnaapput. Assigiinngitsunik iliorsinnaapput. Uppercut til hookillu ilaasinnaapput. Taava killia qanormaa uppatit. Quttoqqat. Quttoqqanut killeqarluni tukertaasinnaanissaq. Taava taekwondomi timi niaqut tungaanut kisimi tukkaaffigineqarsinnaapput taavalu siumoortuinnaat lige stød jab. Aap. Taava kickboxingimi ilaapput hookit uppercut tukertaanerit. Tassa aappaluttumik niaqornaveeqquteqarpoq Jonathan Knudsen. Taava tungujortumik niaqornaveeqquteqarluni Philip Duus. Qilanaarnalaarpoq qanoq inerneqassanersoq. Suu. Unamminermi aqutsisuusussap maannakkut nassuiaappai. Tassa tamatigut tamanna pisarpoq aamma tilluunnermi aamma taamaattarpoq aamma taekwondomi taamaattarpoq. Ja. Ukua tilluisinnaalluni tukersinnaalluni unammeriaatsini tassa taamatut pisoqartuaannarpoq. Nalunngikkaluaqaat malittarisassat. Ja, kisianni dommerip oqaatigiuaannarpaa. Tassalu maannakkut kickboxing minutsit marluk sisamariarlugit sivisussuseqartussat. Yes. Siulliat. Ja. Arriitsunnguamik takusinnaavarput maanna ingerlarusaat qanoq qisuariassanersut, qanoq susoqassanersoq. Taava ilimagisinnaavarput Rundit ingerlanerani sukakkiartuaassasoq. Tassa Philip tungujortumik niaqornaveeqquteqarpoq. Takusinnaavarput Jonathanip, han presser fremad siumoorluni. Aap. Ingerlarusaarluni Philippi tungujortumik hjelmilik tunuarnerulaarluni. Kisianni imminnut soorlu takuniaqqaalaartut. Ja. Kina qanoq iliorniarnersoq. Eqqorluavippaa, Philippi eqqorluassivoq tukerlugu. Jonathan misissulaarpaa takullugu qanoq qisuariassanersoq. Kisianni aamma ila ukua immikkoortut sisamaagamik. Aamma immikkoortumi kingullermi nukissaqarniarluni. Ja. Nukissat aamma naammattusaagassaassapput. Suu. Una Meriusi allaanerussutigisaramigit soorlu. Oqaaseqanngikkaluarput kisianni timitatigut aqutsisinnaapput. Soorlu Jonathanip siuaanaavippoq taavalu Philippi kinguartaqattaarluni. Taanna eqqarsaataatsikkut eqqarsarnalaartaqaaq. Suniarpa soorunami malinnaavikkaa taakkua piortorsinnaallutik. Kisianni aamma ila tunuarterniarsinnarluni. Ja. Tassanngaanniit pakasarlugu. Ja. Saassusseriataarsinnaavaa. Suu, ilaanni. Taava maannakkut ringi unammigamik. Tassa taanna iluaqutaassorujussuusarpoq siumukaarnissaq. Unammisat sinaanut immaqaluunniit reberne tassunga pisillugu qimaasinnaajunnaassaaq taava taanna tunuartoq pisaritilluni. Taava taanna siumoornissamut iluaqutaasinnaavoq presserlugu qimaaffissai annikilliniarlugu. Taava runde maannakkut aappassaaniippugut. Sukannerulaarput. Philippi qullasittumik tukerniaatarisaqattaarpaa unammisani misissulaarlugu. Jonathan eqqissiivilluni siumukarusaarpoq. Misilittaqattaalaarlugu feinte. Soorlu niaquni siumuulaarpaa qisuariartinniarlugu. God kontra. Tassa eqquinerit pointinnassutaasinnaasut atorneqarnersut nalunaarsorneqarput. Uani unammiffiup sinaani akileriillutik allattuisut marluupput. Soorlu aamma taekwondomi unammisoqarnerani taama pisoqartoq. Ja. Aajuna niaquatigut eqqullattaavaa Jonathan Knudsenip. Jonathan ringi tiguarluaqqaasaqattaarpaa qeqqaniiginnavitsinngajattarluni taava Philippi sinaaniilluni. Taava unammeriaatsigut una ringi tiguarsinnaagukku energiimik atuinnginneruvutit. Taava taanna Philippi tungujortumik hjelmilik. Han arbejder. Tamaviaarnerusariaqarluni. Ja, ja. Tassa immikkoortut aappaat naammassivoq. Yeah, man, them too inconsiderate. Five-star hotel smoking cigarette, mixing codeine up with a Finnegan. She got fit, but she wanna get thin again. Drinking apple cider vinegar, wearing skim 'cause she wanna be Kim in it. Alright. Immikkoortut sisamaasut pingajuat. Erniinnannguaq aallartissaaq. Sinaatungaani aqutsisuusut unammisuusunut. Qaloreerpata aajuna Jonathan Øskov Knudsen. Qaloqatigineqartoq. Sungiusaasuminninngaanniit takuarput. Could have changed my mind, I was halfway there. 100 meters. I just put nine gal in a sprinter. Peqatigiipput tamarmik Kolding Kickboxingiminngaanneersuupput. Kisianni aamma imminnut nalunngilluarput. Takussavarput immikkoortut pingajuanni maannakkut qanoq ingerlasoqassanersoq. Una naammassippat suli aamma ataasiarlutik immikkoortoq kingulleq sisamaat. Pisianganartuani kingulleq. Aap. Uani immikkoortumi pisoqariataanngippat. Ila. Tassa kampsportini nalunartua taanna qanorsuaq susoqariataarsinnaavoq. Suli eqqissisimasumik ingerlarusaarput. Misissorusaartarlutik. Tassa suli Jonathan unammiffiup qeqqani nikorfanerulluni unammisaa kanarnaveeqqutini iluarseqqaalaassagami. Taava taama pisoqarnerani nikuisikkiartorneqarpoq inuttaqanngitsumut, qallunaatut oorlugit neutral hjørne, taama taasarpaat ila, aqutsisoqarfiunngitsumut, oqaloqatigiinnermut una atunnginniassammat, tassa, iluarsisassaqaannarmat. Eqqugajaavittarpaat. Suu. Qissivillutik unammerusaarput qisuarialaartarlutillu. Anillaqqillutillu. Taava taanna taktikki taasarpagut ind og ud af slagene og sparket. Ja. Du går ind til din modstander, og så kommer du ud for at ikke at Qanillilaariarlugu taava qimatsipallaqqilaartarlugu. Ja, ja, ja. Ersarissumik ajugaasoqarniassammat soorunami sukaammilaartariaqassapput. Jonathan ingerlalluarippoq, ilimanarsinnaavoq aappaluttoq hjelmilik taanna ajugaasinnaasoq. Kisianni paasinarsiumaarpoq. Immikkoortoq kingulleq sisamaat Erniinnaq aallartissaaq. Uku pereerpata aamma unammisut tulliit pissanganartorujussuupput. Tilluuttartut takussavagut Inuujuk Petersen aamma Paolo Rosing Johnsen. Yes. Fight Club. Fight Club Nanuminngaanneersut. Nanuminngaanneersut. Tilluutillaqqissut taakkua aamma siuariartorluartut takussaavugut ukua kickboxingimi unammisut Koldingiminngaanneersut naammasseriarpata. Qilanaarnaqaaq qanoq inerneqassasoq. Palu træneqatigiittaartaqaara pikkorittorujussuullunilu. Aajuna naggataani. Aat soorluuna maanna immikkoortut sisamaanni sukataarniarpasinnerulersut. Tungujortumik hjelmilik maanna qaasunnerulaaq. Aggressiv. Aap. Qaasunneruvoq unammeriaatsiani. Siullermik kinguarsimaalaarluni naatsorsoqqaalaariarlugu. Naatsorsoqqaalaariarlugu. Aamma immaqa Pointinnittariaqartutut misigisimalersimasinnaavoq. Nammineq aamma ilaa malugikannersintaasarpaat qanoq ingerlavunga, pointinnappunga, naammappasippaat. Ja, suu, ilaa. Jonathan kusanaavittumik eqqissivoq tunuarluni unammisanik aqulluarpaa. Kisianni tassa mumittuusipput, Philip aajuna unammiffiup qeqqaniinnerulerpoq. Suu. Immikkoortut siuliini Jonathan qeqqani nikorfasoq. Ja. Taanna taktikki ajunngitsorujorujussuuvoq. Peqqutigalugu Jonathan portunerulaartoq takuneqarsinnaavoq taliit takinerullutillu. Taava Philippi sulisariaqarpoq for at komme ind til hans modstander. Ja. Kingullermi tunuartaqattaarneranut iluatsitsisaqattaarpiarpasinnginnami. Ja. Taava taanna imaassinnaassaaq peqqutaalluni taktikkia allanngortikkaassaaq. Sekundit quliinnanngortut nalunaarlugu nateq patittarneqarpoq. Naammassilivipput. Tassa sianeq tutsiuppoq. Takussavarput Philip imaluunniit Jonathan arlaat ajugaasuujumaarnersoq. Jeg kan lide den der måde, som du gør dig, du er kostbar. Kvinder som dig og mænd ligesom jer, de er dyrebare. Fordi du får mit hjerte til at gå ram, bam, bam. Tassa dommerit allattugaat maannakkut misissorneqaqqaalaarallarput. Kina uani unamminermi ajugaasuunersoq. Tungujortumik illersuutilik Philip aajunalu Jonathan Høesgaard Knudsen. Nalunaarutigilivippaat. Uanilu unamminermi dommerit naliliigaanni 3-0-imik ajugaavoq. Aappaluttuminngaanniit fra den røde hjørne, Jonathan Ø. Knudsen. Ja, Jonathan, det er jo dig, der vandt den her kamp. Hvad var dit taktiske oplæg til den her kamp? Jeg prøvede bare på mit forreste ben, så meget jeg kunne. Jeg vil egentlig bare gerne sige tak for, at jeg kunne være her. Tak for den sindssygt gode oplevelse. Det er virkelig en belønnelse at kunne komme herop. Jeg vil bare sige tak til min træner, tak til min modstander og min familie. Bare tusind tak. Og hvordan var det taktiske oplæg til den her kamp? Taktisk oplæg. Ja, fuld skrue. Bare give det alt, hvad jeg havde. Hvad var din fornemmelse undervejs i den her kamp? Om du var foran, eller om I stod meget lige? Jamen, jeg vil sige, Philip, han gav en rigtig god kamp. Han viste, hvad han kunne. Jeg synes, han gjorde det sindssygt godt. Kampen, den var hård gennem det hele, men jeg kæmpede igennem. Og den sidste omgang, hvordan oplevede du den? Ja, den sidste omgang, det var selvfølgelig den hårdeste. Det var lidt hårdt. Men ja, igen, jeg kæmpede bare igennem alt, hvad jeg kunne. Gav det, hvad jeg havde. Og tillykke med sejren. Tusind tak for det. GMI Fight Night 2024 aningaasaliiffigineqarpoq ukuninnga. GMI Fight Night 2024 er sponsoreret af Tuborg, Nynne, Nilak A/S, Masterchef Kitchen, Inuk Travel, Arctic Transport, KK Engro, N-Offset, Nuuk Water Taxi. Aaqqissuunneqarlunilu ukuninnga og arrangeret af PR Consult aamma Vision Nuuk. Daniel, tassa unammeriaatsit assigiinngitsut tamassi suli ingerlarujoorput. Ukua inersimasut unammisaqattaarneranni aallartinneranni maannamut ukua takutitai illit qanoq nalilerpiuk? Tassa pikkorissorujussuupput, naligiingaatsiarput ukua unamminerit. Kisianni aamma paasinarpoq klubbeqatigiikkamik. Kisianni ineriartorfissaqartoq takusinnaavakka kisianni suli. Nukkannerulaarsinnaagaluarput sukkatsilaarlutik, teknikkigissarlutik. Kisianni inissaqartuaannarpoq pitsanngoriarnissamut. Kisianni ukua unammisarnera kickboxingimik torrattorujussuugami inuusukkaluarlutik pikkoreqaat uku. Tassuuna minutsit sisamat, minutsit marluk sisamariarlugit. Immaqa tusaannarlugit sivisoorujussuanngilaq. Timikkunuuna qanoq sakkortutigisoq? Tassa timikkut qasunarpoq. Kisianni immaqa qasunarutaanerpaasarpoq eqqarsartariaaseq. Sungiusarnermi allaanerugami unammiffimmiilluni. Taava qasunarnerulertarluni timikkut aamma. Eqqarsartariaaseq qasuleraangat. Taava unamminaannaavittarluni eqqarsartariaatsikkut taavalu timikkut. Taava tamarmik nukittusariaqarput ataqatigiillutillu. Tassa aatsaannguaq takuarput unammisup aappaa qeqqaniinnerulluni aappani malersukaarlugulusooq pisoq. Malersukaartittuulluni taassuma qaangerniarnissaa qanoq sakkortutigisarpa? Qasunartorujussuuvoq, kisianni pikkoriffigisariaqarpoq unammiffiup iluani qanoq pisarisinnaanissaa malersorlugu. Ilinniarneqartarput aamma tamakkua assigiinngitsut. Aniffiginiarsarinissaa qasunalaarsinnaasarpoq. Kisianni iluatsissinnaagaanni soorunami aamma ajornarpoq. Ukua unammeriaatsimi tassani takutitaat aatsaannguaq ukua inuusuttut takutitaat kickboxing illit qanoq nalilersinnaaviuk? Ukua kickboxertut pikkoreqaat. Aamma nuannaarutigaara tikissinnaammat taamatullu unammillutik. Pikkorissorujussuupput. Tilluuttut piareeriipput. Qanoq ilimasuuteqarfigisinnaavagut? Tassa taanna nalulaarpara. Paalu unammeqqammerpoq. Inuujup uninngalaarnikuugami. Kisianni nalunngilara Inuujup talikkaanerulaartoq. Taava pointitigut pisarissaleraangaluara imaluunniit Paalup torrallariataarsinnaaneraa. Taanna pissanganarpoq naligiittorujussuussagami, kisianni nalunartuaannarpoq susoqassanersoq. Aamma Paalu ilaa tunniutiinnajuittorujussuuvoq, tuluttut taasarunarpaat, fighterijungaatsiartorujussuuvoq Paalu. Unammisaminut anginerugaluartunut akiuutittaqqissorujussuunnguatsiarpoq. Suu, tassa Paalu siumut ingerlallaqqissorujussuuvoq saassussiinnaavilluni. Qasutissinnaassavaa Inuujuk taamatut. Kisianni tassa taanna nalunartua Inuujuk unitsisinnaaguniuk. Inernera nalunarpoq qanoq issanersoq, kinajugaassanersoq. Pissangalluta utaqqissavagut, qujanarsuaq. Uangalu qujanaq. Cheat on your man, wanna find you, get in his head. So I'm tryna run up on my head, talking all that raspy shit, tryna ask me shit. When my niggas stay up, they ain't gon' pass me shit. You should think about it, take a second. Matter of fact, you should take 4D and think before you fucking move. Kickboxingimi unnuk manna takusavut siulliit. Suli kickboxingertunik ataatsimik takoqqittussaavugut. Arnat unamminerat. Nunani avannarlerni pissartaq Ivana Mølgaard, taavalu taassuma unammissavaa Danmarkimi pissartaq Jette Sejerlund. Qilanaarnaqaaq qanoq issanersoq. Ukuli unammisut Daniel Plato Christiansen naliliineratut pikkoripput aamma takutitsilluarlutik.